Ya Allah, senangnya lihat bocilku tidur siang tanpa batuk-batuk. Cepat sembuh ya dek, biar bisa sekolah lagi, bisa ketemu teman-teman. Biasanya temannya rajin datang main ke rumah. Kalau udah sehat kan bisa ketemu lagi bareng-bareng teman. Ya Allah, senangnya lihat bocilku tidur siang tanpa batuk-batuk. Cepat sembuh ya dek, biar bisa sekolah lagi, bisa ketemu teman-teman. Biasanya temannya rajin datang main ke rumah. Kalau udah sehat kan bisa ketemu lagi bareng-bareng teman.